Masya Allah. Ada-ada aja nih warga. Azab nih jangan-jangan nih. Apaan sih lu? Ini hidung gua tuh pedes. Gara-gara kena bawang sama cabai. Buset dah. Astagfirullahaladzim. Nih, kagak ngeliat. Maafin, maafin. Lu ngajak ribut mama mulu sih lu. Orang lagi jalan nih. Ikut-ikutan, Ona mau kerja aja ya. Ona, blegedes. Mama kan juga ngerti ya, Ona kan ngekos nggone Bu Kayu Lele. Bu Kayu Lele galak, cerewet, nyebelin, nyonya ngerti kok, sadar banget. Sing sabar ya Ona, tapi masa gosip kayak gue, masa Ona diem bae, ya kan? Ngomong lah, info ke mama kayak gue. Kasih tahu dong, Oma. Kita kan juga pengen tahu ya. Iya, berita penting loh, info penting gue. Ona, tunggu nama mama kayak sih. Serli. Halo, apa Ser? Hah? Po Lela beli store bayi? Hah? Halo? Wah iya, dimatiin kebiasaan. Siapa, telepon siapa, Ona? Itu kata Serli, Po Lela beli stroller bayi. Tuh kan bener, apa sih Nyong ngomong? Apaan nih? Apa yang ditaruh di rambut saya? Aduh, perih. Wah, aduh. Aduh, aduh, perih, aduh. Aduh, pelanggannya jadi pergi, ini siapa yang bayar? Ona, kamu gimana? Lagian sih Po Sofiatun sama Mama kayak ngajak ngobrol terus, jadi salah dipakai saus. Ya ampun, Ona, siapa juga yang lagi obral? Ah, daripada nggak nyambung sama Ona, udah mendingan sekarang Ona beliin Po Sofiatun pulsa biar Po Sofiatun nggak ketinggalan berita gosip. Yaudah sekarang cepetan beliin pulsa. Cepet. Cepetan lah, lunga-lunga. Wah, waduh, ibu-ibu, info terbaru. Kata Mama Kek, katanya Po Lela abis belanja barang-barang buat calon bayinya. Wow, Po Lela banyak duitnya. Apa ada lakinya? Ih, jangan salah. Yang royal itu lakinya yang nggak tahu mukanya sampai sekarang itu kayak apa. Jangan-jangan status lakinya Po Lela sekarang itu suami orang. Jadi, Ya, pasti kan? Bener kan? Pasti bener banget itu suami orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Lagi pada ngapain? Ngomongin apa? Hah? Itu Apa? ada info terbaru, Pak Ustadz. Gue udah dengar tadi si Lela hamil. Kata siapa? Pak Ustadz, itu update terbaru. No gosip. Fakta. Aduh, sampai jatuh, Pak Ustadz. Fakta dari mana? Orang gue lihat si Lela biasa-biasa aja, normal-normal aja. Mendingan daripada ngegosip ya, itu kan mudaratnya banyak tuh, nggak ada pahalanya. Mendingan pada ngumpul loh di masjid ya, ngomongin soal agama. Paham lo? Emang kalau kita ngumpul-ngumpul di masjid terus ngomongin Po Lela boleh? Enggak kan? Soal agama. Masya Allah. Ada-ada aja nih warga. Azab nih jangan-jangan nih. Apaan sih lu? Ini hidung gua tuh pedes. Gara-gara kena bawang sama cabai. Buset dah. Astagfirullahaladzim. Nih, kagak ngeliat. Maafin, maafin. Lu ngajak ribut mama mulu sih lu. Orang lagi jalan ditabrak. Hah, gak punya mata lu ya? Buset dah. Cabut aja, Met. Iya, udah, udah. Bisa berapa ini, Bang? Assalamualaikum. Sep, buset. Sep, sep, sep. Syukur lu ya. Emak-emak dilawan lu ya. Lu kualat lu gak ribut lu. La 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 la. La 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 la. Orang cakep mah pakai HP juga cakep. Tuh. Cocok kan gue? Kenapa gue jadi puyeng ya? Kayak gansik muter-muter. Ah, gue kan punya rujak. Gue ambil dulu ah. Kok Po Lela makin beda ya? Apa bener Po Lela lagi hamil? Aduh, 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 aduh. Puyeng. Biar seger. Mantap. Pedes. Hah. Ah. Ah, pakai kerupuk. Mungkin kalau gue makan kerupuk, pedesnya hilang. Gue ke warung dulu. Mangga muda. Wah, bener nih. Polela lagi hamil. Nyambung mana gosipnya ya? Oh, kosong, kosong, kosong. Kenapa Bu Joko? Masa tadi saya bilang sama Pak Ustadz kalau Polela itu hamil, dia nggak percaya. Gimana sih infonya valid atau enggak sih? Bu Joko, neng golet info gue ya aja karo ustade, karo mama kek luwih cempleng kaya kowe lho, blegedes. Lanjut mending ora gosipe ki. Udah, tak lanjutin sama ibu-ibu yang lain, tapi kagak pada percaya. Wah, ada buktinya kok. Kerupuk kerupuk. Aduh. Aduh, kayu lele, ora nyangka. Ora nyangka gue lho. Kenapa? Kenapa? Hah? Baru ngeliat gue pakai daster aja kagum. Gue mau pakai apa aja juga cakep. Kagak kayak lu dipakein daster kayak orang-orangan sawah. Blegedes. Bang, gue ambil kerupuk satu ya. Iya, Pok. Tadi gue makan rujak terlalu banyak cabe, sampai mules perut gue nih. Uang lu ambil di rumah. Iya, Pok. Plastikin nggak, Pok? Kagak usah. Bener mama kek. Ami. Aduh, Jak. Bener kan? Omongan mama aku kayak gue. Nah, pulsanya Mpok Sofiatun sudah saya isi, Ona. 20.000 toh? Ya, sini. Yaudahlah. Ona, Ona, sini dulu. Tadi Mpok Lela beli keranjang bayi segala. Saya semakin yakin kalau Mpok Lela itu benar-benar hamil. Tapi suaminya siapa tuh? Apa Mpok Lela sudah menikah diam-diam kah? Ih, tapi ya Ona kan nggak pernah ngeliat tuh Polela sama cowok. Siapa ya? Sherly, Ona, udah pulang dari kerja. Sandra, kita berdua lagi bingung. Polela itu kan lagi hamil. Suaminya siapa toh? Sherly, sampai kapanpun kalian nanya kayak gitu, gue juga nggak tahu jawabannya. Udah deh, mendingan gak usah ngebahas itu. Takutnya Polela denger, ntar malah kita diusir. Iya. Udah. Iya, bener tuh kata si Sandra. Kita tuh nggak boleh kepo, nanti kita diusir. Tapi mana ada perempuan hamil nggak ada suaminya? Ona, itu kepo namanya. Mana? Siapa ya? Mek, kek bekayu lele bener-bener hamil kan ya? Bener kan ya? Hah? Ditakoni kok kayak kue kayak. Apa sih? Kenapa sih? Kenapa kue? Hah, yalah, angguin aja. Ini gatal-gatal gara-gara kemasukan bawang sama cabai di warung pecel lele Bang Salim. Ora penting, sing penting kayak infone bekayu lele. Bener kan ya? Bekayu lele kue hamil kan ya? Ya, bener kan ya? Ya bener lah Mama Ki, gimana sih? Kan kita lihat sendiri dia disenam ibu-ibu hamil. Terus dia pakai daster kagak biasa-biasanya, ngelus-ngelus perut lagi. Ngapain coba? Tapi Mama kayak curiga ge ya. Hamil. Hamil kan mesti bojone, anak lakine, lelakine kayak kue. Bojone siapa? Siapa Jajal? Met, Sep. Ya udah tenang aja. Kalau masalah kayak gini-gini mah urusan Memet sama Asep. Kita kan udah biasa ya. Aduh, tapi hidung Memet gatel banget nih, Ki. Butuh. Ini. Sama Met, lo juga nih. Gimana ya? Kayaknya perlu yang begini-begini nih, Met. Perlu yang becek-becek. Tembe baya mama kayak joget seneng. Anak mama kayak hebat ternyata. Ujung-ujungnya apa? Duit maning, duit maning, duit maning. Ya udah, mau infonya nggak? Transfer ya. Ya udah iya. Beneran ya? Gatel hidung gue juga ikutannya. Iya buru. Gue liatnya sih bener. Bojone siapa? Sekarang di asal usulnya pengangguran ora. Aduh, jangan-jangan wong ora sugih pengangguran kayak gue ora penting banget. Pak, pulsanya udah ya. Ona, tunggu sebentar. Ona, kira-kira siapa ya laki-laki yang udah hamilin Pok Lela? Siapa ya, Ona? Gak tahu, Pok. Lagian ya, gak ngejamin laki-laki di kampung ini tuh. Hah? Bang Samin? Ya ampun ya. Kamu tega banget ya hianatin Bibi. Ya dari mana? Aduh. Istriku yang tercinta. Ada apa gerangan cembetut begitu? Udah marah-marah aja. Ya. Abang, dengerin apa? Dengerin nih. Abang dari rumahnya Pok Lela.